Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tomorrow is fine. At your pressure. I'm not happy. At times, all of Amaliro, Makalani, Babot of the don't. I'm sure I gave you this. Yeah, I'm a Siabu. Okay, thanks. Should I get Siabu? Today. 24 hours. It has 24 hours. Every dog has its own day. It's fine. Kumkuyu tunakuonani mmalankhulana ndi akuluakulu a polisi taposa What we are saying is tili ndi kalata imene inalembedwa kupempha kuti apapa a president pisa atikaniza kupanga budget, atikaniza kuti tikhoza kudzakhala nawo pamwamba maliro, akaniza ndeti kunena kuti bwanji mutilole tingobwera mukatha mwambo wanu wonse ukhamu mkudzangoyika maluwa athu osati kuti function chailipo ani ndeti adikire function. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.